Tervist, rahvas! Lubage esitada Super Pupper Pitsahju. Ameerika toode, Bakerstone. On selline kast, mis pannakse gaasitulele. Võib ka grillitulele panna, söegrillile, ükskõik kuhu. Ja siin on siis pitsakivist kast sees. Taga all on pilu, kus tuleb õhk sisse. Mis ta nüüd on väga õhk kuumutatud, kuumus alt sisse ja käib üle pitsa ja siit tuleb välja. Selline hästi tubli riist. Ma panen ta praegu käima. Nii, läks küdema. Kolm, panen neli põletit. Jah, nelja põletiga. Hästi tubli riist. 20 minuti kuni poole tunniga saab kuumuse kätte. Ja kui ma ei viitsi seda suurt pitsahju kütta, asi pole ka alati viitsimises. Tahaks üks-kaks pitsat teha. Ja ei ole mõtet kaks tundi kütta ja kaks võrku puid sinna. Mul on siin ka elektriahi. Aga see on parim. Ja täna teeme siin ühe hea pitsa. Järgmise pitsa ja nüüd teeme ühe meie suure lemmiku, viimase aja suure lemmiku ja see on viie juustu pitsa. On levinud nelja juustu pitsa, anna ma panen ühe juustu juurde ja siis see taigen on taas fermenteerunud ööotsa külmkappis. Kaks tundi enne pitsa tegemist on välja võetud ja nüüd on ta soojenenud. Ja hakkame siis pihta. Kastan ta siia see moola sisse. Ühelt poolt, teiselt poolt. Ja keskelt laiali. Laseme gravitatsioonil tööd teha. Tugev tuul on, viib meie jahu minema. Ja juustu pitsale me paneme mitte tomatikastme, vaid juustukastme. Selle ma keetsin varem valmis. Ja kuidas ma seda tegin, nüüd kohe ma näitan. Teeme siis juustukastme. Toidukoor või rõõskoor. Ja tuli alla, siis töötab paremini. Siis panen siia sisse mascarpone juustu. Teeb nagu paksemaks selle juustukastme.
segan, et ta põhja ei kõrbeks. Auru tõuseb, mascarpone on sulanud. Lisan ka parmesani juustu. Kui palju, ei tea, tunde järgi. See peaks andma soolasust, maitset, aga kui jääb magedaks, panen näpuotsaga soolaga juurde. Sisuliselt valmis. Näpuotsaga soola. Ja ongi valmis. Juustu kaste. Pitsa peale valge kaste. Ja läheb esimene juust. Milleks on siis riivitud mozzarella? Ma kippusin algul hästi paksult panema, et nagu on juustu pitsa, siis vägevalt, aga siis tekis küpsemisel probleeme, et väga paksult pole ka vaja panna. Nii, põhi kaetud. Esimene juust. Teiseks paneme parmesani, aga mul ei ole parmesan, mul on forte. Sisuliselt ei ole vahet. Ma ei tea, kuidas praegu, aga kunagi tehti forte juustu ka, seal samas, Parmas, kuna lihtsalt klimaatiliselt ja seadmed ja juustumeister seal ja tuli nagu mõttekam. Nii, kolmas juust, lisan natukene riivitud atleeti. See on nüüd retsepti väline. Järgmisena neljas juust on cheddari kuubikud. Paneme ühtlaselt laiali. No üks veel. Neljas juust, viies juust on sinihallitus juust Door Blue. Miks Door Blue? Hea küsimus. Ma ei tea. Ma uurisin neid retsepte. Igal pool on juust Door Blue. Ju siis tema maitse on selline sobilik. Kuigi sarnase maitsega juustusid on teisi ka. Väga palju ka ei saa panna, sest see on soolakas, aga nagu tahaks panna. Ja kõige lõpuks pitsa maitsaine. Selle pitsa me teeme valmis alternatiivses pitsaahjus. Siin ma pean teda ka keerama aegajalt, sest kuumus tuleb tagant.
viie juustu pitsa. Viime komisjonile maitsta. Asi, pitsa on kikkis, ilusasti läbi küpsenud, et see gaasi jahi toimib väga hästi. Ta on küll võibolla veidi heledam, ei ole nii valusat tuld. Maitseme. Jäin just maigutama, et palju soolasust on. Just see sinijalitus juust, aga paras jagu. Vahel ma kipun üle panema seda sinijalitus juustu, siis on päris soolane. Ja praegu on väga hästi. Super puper.